Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero maginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw ti Lunes kakailan 16 po ti mabilang iti bulan ti Oktubre 2023. Yantoy na po ti programa Damdamag ni Berto. Dati po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, danon mi po di iti damag, kang ronan na po di iti pagtengken pasama, kiti kabukbukudan tayo nga lugar, iti intero pagilyan, ken uray jay balasiw taaw, amumi po nga, masiknan tayo amin na masangapada, ken wagas ti ENR online, nga manginformar, mangidanon ka na kayo karito'y nga paspasamak. Okay, dirin sa gana tayo apo, ngayon tayo pagsasaritaan tayo apo, dito transport strike, hindi Manila, gagiyem ken kabsat, nagsasanga dito apo, ti lablaban dito Manibela, nga nangiswat apo iti transport strike, DJ panangi, saanin na pa nakaituloy, ti modernization program, kanili public utility vehicles, gagiyem ken kabsat, ken siyempre, deti mapaspasama ka po ijay balasyo taaw gagiyem ken kabsat ijay partikular ijay Israel papagayam mi ida tapnon ti kasta maikan tayo apo ti importansya adu digiti ka kinuntak tayo tapno maka interview tayo ngamin gagiyem ken kabsat kalikagumen ti gobyerno ti mandatory ing kapilitan nga iawid digitay kadaraan tayo nga Filipinos, especially deti Gaza nga ayan ti simrekan digitoy simrekan digitoy Hamas gagiyem ken kabsat dandani ada amin en reaksyon na po ore ti simbaan kakabsat ken gagiyem ken adupay nga sabsabali kakabsat ken gagiyem digitoy apo digitay kang runaan yan ti pagsasaritaan para iti maysa nga oras nga panakaidanon na po diti programa tayo Damdamag ni Berto. Daituyen tinur-uray di nagisem ka di daan nalugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Kukalikagum mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Okay, tuloy-tuloy. Intay pa nagdadanggay po. Mapantay po kada ti kalikagom biyang gobyerno nga repatriation wenno pa nakayawid digiti OFWs gigiyem kay Kamsat manipod po Israel mayawid dito pagilyan niya Pilipinas mandatory pa gidi dito pa niya kakabsat ken gagiyem digito especially digito ande Gaza dito Gaza border numalagi piyo dito apo dito sinerkan tibiyang ti Hamas nga napan nang riribok wenno nagpapatay kanigiti Israelitas gagiyem ken Kamsat ti Department of Foreign Affairs ingato na po ti alert level 4 ti estado ti alerto ijay Israel gagiyem Kamsat alert level 4 ti sitwasyon ijay Gaza partes ti Gaza según ken ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega kayat nga sa wendetoy ti mandatory repatriationen kadagiti Filipino nga adda ijay Gaza gagiyem Kamsat no malagi pyo digiti mununan nga interviews tayo dati Gaza ti maysa kadagiti kariribukan gagiyem ken Kamsat kabut ijay nga dapat ti ngrugyan digiti Hamas nga nagpapatay wenno rimaot gagiyem Kamsat mangrara o manglablaban kadagiti Israeli forces gagiyem Kamsat kapoy dito in panawagan ti Department of Foreign Affairs kadito so amin nga Filipino nga panawan dati Gaza ket matulungan dito nga makarwar babaen iti idadalan da kano apo Egypt gagiyem ken Kamsat di ba numalagi pyo deti inumanteo ken Angel de Luzon yung Gaza kunana talaga nga ijay tinariribok gagiyem ken Kamsat kinunapay ti opisyal nga ti panakaingato iti alert level 4 dito ikat kaspaset ti panagsagana di posible nga ground offensive ti puwersa ti Israel kontra kadagiti Palestinian militant group nga Hamas. Kayat na nga sawen nga mandatory ken saanen nga papanpaya saan nga wenno mandatory gagiyem Kamsat diti mapanda sadyayan na po ket guyuden dan mga rumwar digitay mabagaan tapnon pumanaw dan gigiyem Kamsat
no maibati kayo, we can stop you. We cannot prevent it. Kunana ni De Vega, gagiyem kabsat ti Department of Foreign Affairs, iti dito may isang interview. Adda kada kayo, no adda ti mapasamak kada kayo, gaputa, geraen ti Israel, dagiti Hamas, DJ apo ti balikas ni De Vega. Naamuan, nga adda 131 nga Filipino, ti adda ijay Gaza. I think more than 90 from that 131 ti agkalikagom nga iawid makarwar ijay Gaza. May palagi pa po nga nang iswat ti naindaklan nga panagatake ti Hamas id Oktubre 7 ang dito apo ti nakaideklaraan ti state of war babaen ti Israel gapo iti dito nga panagatake. Alert level 4 ti naibayugen ka nagtultuloy ti internal conflict when no full-blown external attack isu nga mang iswat ti gobyerno ti mandatory evacuation procedures. Ini Huwebes, naipanen iti when ipanen ti Department of Foreign Affairs ti alert level 3 ti Gaza nga kayat nasa when voluntary pa ilang nukwat kay batugan na voluntary repatriation. Adami din talo nga Pilipinos nga na papatay gagiyem kakabsat kaya da talo nga mapukpukaw pay kakabsat ken gagiyem ya. So nga medyo delikado dito sitwasyon apo iti nasaong lugar kadigitoy nga gundaway digitoy pamilya digitoy napapatay nga talo gagiyem kalikagom da ti pannakayawi den ti bangkay digitoy kakabagyanda nga pimusay gagiyem ken kaamsat isu nga adda digitay aramiden ti gobyerno especially Presidente Ferdinand Marcos nga nuwen ken mabalin mayawi din digitoy nga bangkay gagiyem ken kaabsat ngem tattapo adda ti nagbalin nga rakurak manipud iti Overseas Workers Welfare Administration nga mabalin nga maibayag ti pannakayawi da po digitoy pimusay mabalin nga maibayag ti repatriation wenno pannakayawid ti bangkay digiti talo nga Filipino nga na awan gasat na when napapatay iti mapaspasamak nga riribok iti Israel. Sigon iti Overseas Workers Welfare Administration Administrator Ardel Ignacio, idagdamak ket mang sarsarak digiti otoridad ti wagas tapno mayalisto ti panakayawid ti bangkay dagiti talo nga napapatay iti kaalistuan nga wenno iti sumunsuno nga aldaw gagiyem kay kamsat kunana nga ordinaryo ti panawen ken masapol nga maabutan laeng digitoy iti maysa nga lawas para iti repatriation. Nupay kasta gapu iti mapasmasama ka gyera mabalin apo nga maibayag ti nasaong wagas ti panakayawid ti bangkay digitoy nga talo. May bilang kadigiti natay ket Daloreta Alacre, caregiver, manipud Negros Oriental, ni Angeline Aguirre, nurse, ken kastameten Paul Vincent Castelvi, may isang caregiver. Kinunapay ni Ignacio nga ikong konsiderar digiti otoridad tinsigida nga panang tayab nga agawid dito pagilya na Pilipinas deti panakayawid dito nga bangkay nupay manarimaan latta ti gubat gigiyem ken kaamsat so di apo ti agdama nga sitwasyon wenno in parwar ti Overseas Workers Welfare Administration seknan apo iti panakayawid ti bangkay digitoy napapatay ijay Israel gagayem ken kaamsat. Okay, amuyo kadi nga iti agdama adda deti 155 nga kautibo ti Hamas gagiyem ken kakamsat apo adda ti 155 nga kautibo wenno balod ti Hamas militants kalpasan ti sorpresa nga panagatake da iti Israel. Sigon ken Israeli President Isaac Herzog agtutuloy met ti aramiden dang adang tapnon ti kasta mawayawayaan dagiti nasaong nga kautibo. Di maot pa yan titulong manipod ka rin international agencies tapno di kasta makasarita da digiti akinigem kadigitoy nga kautibo ket pa wayawayaan dan ida. Aminado pa'y nga komplikado ti sitwasyon gapo pa ilayang ti saan niya panangang bigbig ti Hamas it international humanitarian law.
Okay, ididete agundaway, direktamen tayo po, mani po DJ Tel Aviv, Israel. Makain naman tayo live and exclusive ni Ma'am Marilyn Levy from Tel Aviv, from Isabela, dito pagilian tayo ng Pilipinas, ng agnana DJ Tel Aviv. Okay, Ma'am Marilyn, magandang umaga po ninyo dyan, di ba? Hapon po namin dito, alas 12:28, alas 6:28 news rin siguro, dyan sa may Israel. Magandang umaga po, Ma'am Marilyn. Alas 7. Magandang umaga rin sa inyong lahat, sa mga tagapagkinig sa atin dyan sa Pilipinas. Mhm. Okay. So yung pong Tel Aviv, kung saan po kayo naroroon ngayon, kumusta po yung sitwasyon na Ma'am Marilyn? Kami naman dito sa Tel Aviv, okay naman kami rito. Kaya lang, takot na rin kaming lumabas dahil nga sa mga bali-balitang ang mga Hamas ay nandito na sa Israel. Ngayon, safe naman kami rito. Safe kami. Basta't may narinig kami sirena, tumatakbo kami kaagad sa bomb shelter. Okay. So sa ngayon, dyan sa Tel Aviv, peaceful naman. Yan lang, medyo may agam-agam kayong lumabas dahil nagsasiren din dyan, Ma'am Marilyn. Oo. Kahit yung mga nagbibiyaheng mga autobus dito, kokonti ang mga tao. Hindi katulad noon na talagang puno ang mga sasakyan. Ngayon tumatagbo ang mga autobus, 1, 2 pasahero lang ang isinasakay nila. Okay. Ilang taon na po kayo dyan sa may Israel, Ma'am Marilyn? Mahigit ng 24 years. 24. So tagal. So pagka mga ilang giyera na ang nasaksihan ninyo diyan mula nung kayo nandiyan sa may Israel. Marami ng giyera ang naranasan ko rito. Pero ito ang pinaka-worst sa amin dito sa Israel. Pinaka-worst sa lahat ng giyera. Okay. So sa ngayon ano po yung mga ginagawa ninyo para kayo ba di pinapayagan ng inyong mga amo na lumabas o ano? Ang ibang ako, 3 ang amo ko, lahat sila'y nasa ibang bansa. Okay. Kaya hindi ako pumapasok, wala akong kita. Okay. No work, no pay. So sa ngayon, nasa bahay nyo kayo? Yung tinitirahan ninyong bahay? Okay. Okay, Nasa bahay na. Okay, mga kapamilya nyo, andyan na rin po ba? Dyan sa may Israel? Oo, mayroon din akong 2 anak dito, isang 17 years old at saka isang 15 years old. At saka yung kinakasama ko, 74 years old. Okay. So ibig sabihin po... Isa rin siyang yung kinakasama ko, army din siya nung araw. Okay. So Israeli po siya. Israel. Okay. Okay. Ma'am, yung gobyerno po natin dito sa Pilipinas, parang inaano po nila na yung mandatory repatriation dahil nasa alert level na po. Yan ay sa Gaza. Okay. Yung bang Gaza talaga napaka delikado po yung Gaza sa ngayon na Ma'am Marilyn? Oo, delikado talaga doon dahil ang Gaza ay place ng mga Hamas. Ngayon, ang mga Palestinian, sila ang mga human shield nila. Okay. Okay, so kung kayo ang tatanungin dahil hindi naman gaanong magulo yung sa Tel Aviv, hindi kayo papayag na maiuwi o pauwiin dito sa ating bansa. Hindi kami uuwi. Ano po kayo? Israeli national na po kayo? Wala pa akong papel. PNP pa rin ang sitwasyon ko rito. Pero ang pipiliin ko, dito pa rin ako. Sa pamilya ko.
Okay. Bakit po? Dahil po ba sa walang maging trabaho dito sa ating bansa? Yan po ba yung parang pumipigil po sa inyo para tumupad dito sa mandatory repatriation or voluntary repatriation dahil hindi naman lahat magulo diyan sa may Alam Israel? mo, sa edad kong 60 years old, hindi na siguro ako makakahanap ng trabaho dyan. Okay. At ayaw ko rin ako'y problemahin ng mga pamilya ko, mga anak ko, ang nanay ko, mga kapatid ko. Ayaw ko rin. Dahil sila may mga pamilya. Okay. So What will be, dito na lang ako. Okay. So ibig sabihin po, talagang napipilitan na po kayong mag-stay dyan para kumita at hindi kayo maging pabigat sa inyo pong mga kamag-anak, especially mga magulang at mga anak. Ganun po ba, Ma'am Marilyn? Oo. Mhm. At saka kahit may maiuwi magkamang pera sa Pilipinas, mauubos at mauubos din yan eh. Yan ang mga naririnig ko sa mga taong nag-for good noong araw. Okay. With that 27 years po na po dyan na ninyo, Ma'am, 24. 25 years. With that more than 20 years. So ibig sabihin sa ngayon na parang kayo na ang nakakatulong sa inyong mga kamag-anak, especially kapamilya, dahil sa kinikita nyo dyan sa may Israel. Nag-stop na akong tumulong sa kanila dahil alam mo ako matanda na rin ako. Mhm. Ang mga anak ko ay 39 years old, 37, ganon. So, kailangan na rin nilang ayusin yung buhay nila. Hindi lang puro asa sa akin. But yung nung kabataan po ninyo talagang kayo po sumusuporta dahil sa sweldo nyo po diyan sa Israel. Oo. Okay. Ma'am, saan po kayo dito sa Isabela po? Isabela? Sa San Mateo, Isabela. San Mateo. So kailan po yung huling vacation po ninyo dito sa atin? Especially San Mateo, Isabela. Mula dumating ako dito, hindi na ako umuwi. Ganun. Oo. 1998 yata yung huli ko. Uwi dyan, galing ako ng Taiwan. Okay. Okay, yun bago kayo pumunta diyan, alam na niyo po ba na talagang inaatake ng mga Palestino ito Israel dahil 1967 pa nag-ugat yung giyera ng mga Arabo at saka Palestino. Alam na niyo po ba yung ganyang sitwasyon na anytime may mga ganyang pangyayari, Ma'am Marilyn? Hindi ko alam. Okay. Yung unang maranasan ninyo yung digmaan na sa pagitan ng Israel at saka mga Palestino, especially ngayon yung Hamas, Ma'am, hindi kayo parang nang hinayang na kayo nandiyan sa lugar na yan. Hindi. Okay. So ibig sabihin talagang desidido kayo na mag-stay diyan dahil may kita diyan. Oo, tama. Okay. Okay. Ano po yung dito sa atin nung kayo'y tumutulong pa kasi nag-stop na kayong tumulong. May mga napundar po ba tayo dito sa Pilipinas, especially doon sa Isabela, na galing sa kita nyo diyan sa Israel? Wala naman dahil naitulong ko lahat sa kanila ang kinikita ko. Tapos may mga negosyo na rin ng mga anak ko ngayon. Okay. Yun. Nabigyan ko lang sila ng mga kunting puhunan. Okay. So kayo po yung nagpundar. Bali kayo po namigay ng puhunan para mapundar yung mga negosyong yan. Oo. Okay. Okay. So sa ngayon, yung yung tansya nyo, hindi lahat ng mga OFWs na nandyan gagawing pisapilitan pauwiin. Yun lang na talagang delikadong lugar na just like Gaza. Yan po ba yung nasa isip nyo, ma'am? Ang namin kasi rito, iniisip namin yung magiging sitwasyon namin sa Pilipinas, lalo na yung iba na walang-wala. Na sila lang talagang inaasahan ng pamilya. So, kinakailangan nilang mag-stay rito. Ang naririnig ko,
stay tayo rito sa Israel. Ano man ang mangyari. Okay. Ma'am, yung Tel Aviv at saka Gaza, gaano po kalayo yung Gaza mula dyan sa Tel Aviv? Hindi ko alam kung gaano kalayo dahil hindi ko talaga alam yan. Hindi ka ba nakapunta ng Gaza? Narinig ko lang. Napunta kami ng Palestine, kaya lang dito lang sa malalapit. 2 hours lang. Ganun. 2 hours lang yung biyahe namin papuntang Jericho. Okay. Dahil dito sa conflict between Hamas and Israeli forces, ano po yung pinakamahirap na dinadanas po ninyo ngayon, na especially kayong mga Filipino? Yung hindi kami makalabas, laging may takot. Ganun. Butit nakakatulog po Kasi kayo. ang mga ginagawa na lang namin ng paraan para makatulog kami, pero yung iba talagang hindi nakakatulog dahil na rin sa takot. Baka may andyan lang sila sa baba ng mga building, ganon, umiikot-ikot. Pag nasa kasarapan na ng tulog, baka ready ang mga building dito sa amin, doon kami natatakot. Okay. Diyan, despite po yan, yung Gaza yung pinaka-delikado. Diyan sa may Tel Aviv, may mga lugar ba, parte ng Tel Aviv na pinamumugaran o kung saan nakatira yung mga Hamas? Meron ba? Wala naman. Wala. Okay. Yung Gaza lang, yung Gaza. Yung Gaza lang. Sa Gaza lang talaga. Kung meron man, yung mga iba lang siguro, pero hindi ako sigurado. Pero yung nandito ng mga Hamas, may mga nahuhuli na rin mga tao at saka may namatay na rin yatang Hamas na 1,500. Oo. So, kukunti na lang din siguro yung mga nandito. Okay, kinukonsidera po ninyo na ito yung pinaka-worst na digmaan na nasaksihan ninyo habang kayo'y nandyan. So, ano sa tingin nyo? Tatagal po ba ito? Dahil parang desidido na yung Israeli forces na talagang pulbusin yung Hamas dyan sa may Gaza. Ma'am Marilyn. Ang sabi ay medyo magtatagal. Kasi ayaw din nilang sabihin in public dahil natatakot din ang mga tao. So, kinakailangan gawin ng Israel ang dapat nilang gawin sa Gaza. Kung pulbusin. Okay. Dahil hindi na rin nagbigay ng tubig, pagkain, fuel, electricity, hindi na nagbigay ang Israel. Okay, may 3 nang namatay na Pinay or Pinoy. May isang lalaki, 2 babae, may 3 pang nawawala. Sa ngayon po, wala pa po bang lumabas kung alam na ng gobyerno, alam na ng mga Israeli authorities kung nasaan yung 3 kababayan nating Pinoy na ngayon lumalabas na nawawala? Ma'am Marilyn, may mga balita po ba kayo nagpapakinggan o napapanood? Wala pa kaming nababalitaan na nakita na o patay na. Wala kaming nababalitaan. Okay. So sa ngayon, yung mga pagkain, yung communication, kasi yung communication, nakapag-communicate po naman tayo, elektrisidad, okay naman, dyan. Okay. Okay naman dito. Okay. So sa ngayon, talagang yun lang, di kayo makalabas. Parang talagang ipit na ipit kayo. Paano po yung mga supply ng mga kakailanganin sa bahay, Ma'am Marilyn? Dito naman sa amin may mga malapit lang din kami sa palengke, malapit kami sa mga super. Kaya kung may mga tao na sa labas, doon na rin kami lalabas, sumasabay na rin kami. Okay. Kaya mga pulis naman dito sa amin ay ikot-ikot from time to time. Okay. So yung nakikita nyo ngayon na wala pang senyales na huhupa na yung gyera dyan sa may Israel. Wala pa. Wala pa rin. Hindi pa rin namin pwedeng sabihin naglaylo na gano'n. Dahil tuloy-tuloy pa rin sa hapon, 2 beses yata nag-send sila ng mga rocket.
Okay. What about po yung mga other forces, other militant groups, especially Hezbollah, na parang gustong sumausaw o makitulong diyan sa may Hamas? May mga balita na po ba kung talagang full-blown na yung gagawin din nila pag-atake itong Hezbollah from Lebanon? Kung umatake lang sila dahil ang Israel ay napaka-strong na bansa ito. Okay. Naka-ready na sila. Nilabas na yung mga IDF na mahigit 300,000. Marami pang dumarating from other countries na mga soldiers. May balita po rito mula sa Department of Foreign Affairs na parang matatagalan po yung pag-uwi, yung biyahe para maiuwi yung bangkay ng 3 Pilipino na namatay. Kumusta po yung mga paliparan po natin dyan? Ang narinig ko kahapon, sarado ang Ben Gurion Airport. Okay. Sarado po yung airpuerto. Okay, ma'am, maraming salamat po sa binigay niyo po pagkakataon na kayo po aming makapanayam. So, kung gusto niyo pong batiin po at ipaalam na kayo po safe sa ngayon diyan sa may Tel Aviv, sa inyo pong mga kamag-anak, kapamilya, kaibigan diyan sa may San Mateo, Isabela. Go ahead po, Ma'am Marilyn. Go ahead. Okay. Sa mga taong nakakakilala sa amin, sa lahat ng mga kaibigan din ninyo dito sa Israel, mga kapamilya ninyo, safe naman kami rito. Huwag kayong mag-alala, kayang-kaya ng Israel na ipagtanggol ang sarili nilang bayan, sarili nilang country. Safe kami rito, yun lang masasabi ko. Yung mga gustong umuwi, pero kami hindi kami uwi. Dito kami. Okay. Yun lang pwede kong sabihin. Sa pamilya ko sa Pilipinas, alam nila kung ano yung nangyayari rito, lalo na sa bunso kong kapatid, doon ko lahat binigay ang full details na aming pagkakita. Okay. What will be, ano man ang mangyari, alam nila gagawin. Okay, ma'am, maraming salamat po. Stay safe po, Ma'am Marilyn, dyan sa may Tel Aviv, Israel. Okay, thank you very much. Shalom, shalom. Bye-bye. Okay, bye-bye po. Ayun so kita nyo po, ada talaga di na kaya't agawid maki sabagay, hamit nga so amin po yung Gaza lang. Even yesterday, ada di kita, that was Saturday, ada na po di kita reports nga talagang nuwen ken mabalin. Even Israeli forces kaya't da nga evacuate di kita tao nga di Gaza. Kasi doon po namamayagpag yung Hamas. Gagiyem kay Kabsat. Isa militant group, babay ka di Palestino or Arabo, kakabsat kay gagiyem, dito Hamas gagiyem. Okay, tultuloy dito, pagsasalita na po, di damag manipo di Israel, agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, it is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na nyo ti Baguio, kaya nyo apong i-consultar ki Doktor, mapan iti Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat, Pugad Lawin, Carvas. Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga sarangan na po di Balintawak Street dito syudad ti Lawag. Ada ka di tinalalay nga aircon technician staff nornusen da ti problema at aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center di Balintawak Street Lawag City kukuha kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat ti TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo. Agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano aging gang malpas ti kayo parak dire na pasdek. Kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte. Mr. Onofre Durupa ni Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano di Bangi, Ilocos Norte. Ni Cousin Evelyn Pablo Acosta di Bakersfield, California, Estados Unidos. Kalikagum mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem.
Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten digiti ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da. Ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para king ka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Dapat na bati apo nga siya minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna. Edideti nga aldaw ti Lunes 16 apo ti mabilang idibulan ti Oktubre. Happy birthday gayam kani deti apukok my first apo Lerisa Dandikay de la Cruz. It's your 13th birthday today. Happy birthday Sasa. May God bless and guide you always, anak ko. Naka 13 years old din diti first apukok gagiyim kay kamsat birthday na tata October 16 2023. Okay, kalpasan na kanselaren ti rumbeng kuma nga taripnong ije Malacañang intuloy wenno na ituloy ti transport strike nga nyuswat ti Malayang Alyansa ng Bus Employees at Laborers wenno deti ti may awagan manibela. Segon hindi presidente nga ni Mar Balbuena
personal nga kinanselarda ti pannakitaripnungda iti issue nga adda digiti kurap awagan ni Balbuena iti kurap gagayem ken kamsat. Rakurak deti ni Balbuena nga adda digiti tao nga saan da nga kayat nga maurnos ti issue ta kuna ni Balbuena amangan ta ditoy nga maidariwangwang ti linuluko nga aramid na. Nagkidkidmet ni Balbuena nga manginagan kadagiti may bagbaga ibagbaga na iti inuman na inuman daken kwa na gagiyem kay absat ken kunana nga addan to tiempo nga ibagana alis asidegen ti panangibutaktak na kadagiti kurap nga awagan na gagiyem ken na kaabsat kabayatan na awan met pet inruar nga rakurak ti Presidential Communications Office mainaig aligasyon ni Balbuena ti transport strike ket panangi protesta bueno panang kontra at warang kontrada iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board para iti deti deadline ti consolidation ti traditional jeepney kaspaset ti Public Utility Vehicle Modernization Program. So diti kung kontraenda saan niya deti issue itaapo iti saan niya dito issue itaapo tinangato nga presyo ti gasolina gagayem ken kaamsat. Okay, malagip yu apo so tutumtumbuken ni Balbuena adda digitay tao nga dida kayat nga maurnos ti problema digitoy ket kurap kunada iti laing kalabes adda dito investigasyon apo nga nayuswat gagayem ken kaamsat nga nangi nakaiwaragawagan ti kaadda digitay under the table nga sumsumrek apo ti LTFRB together with the Department of Transportation adda digitay aligasyon ngem kadigitay imuno nang aldaw detoy whistleblower in babawi na apo detoy nagbalin nga rakurak na gagayem ken kamsat so kinumpirmaran ni dating Land Transportation Franchising and Regulatory Board official Jeff Tumbado itay napalabas nga lawas nga nakaawat iti subpina manibut ni National Bureau of Investigation ngem kinid daw na nga maitantan kumati panag-investigar ti ahensya detoy diti kung kunateo nga issue apo may panggip ti LTFRB ti subpina adda pan nakainaig na iti nagbalin nga aligasyon ni Tumbado seknan ti sa irregularidad nga mapaspasama ka iti LTFRB ngem in babawi na digitoy kinunana iti Department of Justice nga isu iti mangi 111 ti National Bureau of Investigation nga wenno NBI nga manamnama nga mangipakita ti ebidensya ni Tumbado itang aldaw aldaw ti Lunes Oktubre 16 inpeteng ni Tumbado nga nakasagana nga agatendar ti investigasyon no pay kasta kinid daw na ti pannakaitantan gapu iti panangisagana na iti uno pa nagsagana na pay iti panagdingeg nga yuswat met ti House of Representatives kinid daw pay kinid daw na pay ti legal counsel na nga ni Ferl Campanilla nga detoy iti umuna nga umatendar iti investigasyon ti NBI so dijay gagayem jak amo no deti ti deti ti tumtumbuken ni tibiyang ni Balbuena presidente apo ti Manibela nga sitwasyon gagayem ken kaamsat wenno kayat na nga ladawan gagayem kay kabsat nga adda digiti kurap no digitoy rumrumwar nga aligasyon manipud apo iti biyang ti LTFRB nga nakairamanan pay apo iti biyang ti Department of Transportation ni Transportation Secretary Bautista gagayem ken kakabsat isu nga medyo tayo kitain tayo no ana digitay talaga nga mapasama ka mainaig iti detoy kakabsat gagi ngamin narigatin hapon no unnaan tayo gaput aw met pay tinaganan ni Balbuena gagayem ken kakabsat adamit dito nagbaling nga rakurak ni Apo Abalos ni DILG Secretary nga kunana kaslaawan ti dakkel nga epekto ti biyang ti
ti biyang ti tigil pasada iti biyang ti publiko gagihim kay kamsat saan niya napintas no siya lamay sa hanga napintas nga rakurak ti DILG secretary deto ya po nupay awan man kas pagarigan ang adda digiti nagkanselar ti klase gagihim kay kamsat adda digiti nagkanselar ti klase adda digiti saan niya simrek gagihim kay kamsat walang malaking epekto kung kunada kadigiti commuters apo ngem no kitaem deti nga rakurak ni DILG secretary ti kaadda po ti transport strike ure basit lang nga grupo kayat nga sawen adda problema especially na taon kadeti kaadda po ti expose aligasyon iti biyang ti LTFRB together with the secretary nga kasking kuana ti secretary of transportation gigiyem so agdadata nga adda problema nupay kasla kayat nga leplepan ni Abalos nga adda problema iti transport sector di ba ni Apo Senador Ontiveros gigiyem kamsat ni Riza Ontiveros kunana ipagpaliban DJ modernization program nga mang sukat ka digiti traditional jeepney gaputi kaadda ti dakkela problema especially kadeti pinarnway deti whistleblower gagiyem kay kamsat nga kaadda po ti regularidad nga mapaspasamak itibiyang ti LTFRB mabayadan digiti baro nga ruta kakabsat keng gigiem at dapat ito suspendidong LTFRB chairman niya napan nagideliver ti kwarta kakabsat keng gigiem yan yung even regional directors ti LTFRB ada digiti allegations na kadakwada no pay na ibabawi digito so nga no siya kami sa haang nga napintas nga kastoy ti rakurak ni DILG Secretary Benhur Abalus nga ibagana awan ti epekto na awan nga magdadatang adda problema dapat apo di ba ada naka-set nga tarif nung kumaapo ti biyang digiti digiti taga Manibela ije Malacanang ngem saan nga sinipot digiti taga Manibela gaputa kayat daapo nga ipamatmat DJ panang kontrada apo kadijay implementasyon ti modernization program Public Utility Vehicles Modernization Program gigiyem kamsat dito report ni Apo Abalos DJ Malacanang kinunana nga didi pa naki kaditi transport groups ti Magnificent 7 plus ken UV Express Group impagawda nga nakihanda nga makikaisa iti detoy nga tigil pasada wen adu digiti nagpasada ngem ti kaadda ti kasjay nga ganwat ti maysa nga grupo nga adda pandagan tayo adda ti makitkita apo nga mapaspasamak nga dinasayaat iti biyang ti gobyerno especially ti LTFRB nga akin saklaw kadagiti adda iti biyang ti transportation together with Department Transportation agdadata nga adda problema apo iti biyang ti transport sector gagayem kay kamsat nga rumbeng nga sulbaren ti gobyerno ni Ontiveros kunana ipagpaliban DJ maibagbaga nga implementasyon apo ti makungkunang modernization program tapnon ti kasta saan apo nga wenno makita ti adda kinagpaysuna dagitoy maibagbaga nga problema apo wenno aligasyon aginggang awan paglawlawagan digito yung aligasyon especially gagingim kay kamsat ti kadda ti korap mapaspasamak nga panagkurap panagkunniber kadigito yung ahensyas ti gobyerno LTFRB ken Department of Transportation rumbeng nga saan pa lang may patungpal ti modernisasyon ti biyang ti traditional jeepney tapnon ti kasta saan met nga maitaya gagayem kay kamsat DJ ti maawatak kadeti rakurak ni Ontiveros saan na nga kayat nga maaramid apo ti naka ikat DJ pagsapulan digiti operators drivers gagayem kamsat gapu apo iti kaadda ti mabalin nga panagkunniber no maipatungpal di jay di ba ada digitay imununan nga aligasyon nga possible ada ti koneksyon ti gobyerno kadiri supplier kadiri moderno nga lugan
kakabsat keng gigiem. So ta adda rimwar, adda digiti barong ruta, adda bayad na. Sumrek iti LTFRB, ni dating at mangidadaulo ti LTFRB, adda di allegation nga nag-deliver ti kwarta iti biyang ti Transportation Secretary. Ngem timet pampandagan da dito, especially ti biyang ni Secretary Bautista, dapat no adda aligasyon na supported by evidence gigayim keng kabsat. So no para kanya kanuno nga kapo ni Riza Ontiveros nga while nga haan na masulbar deti nga problema when numalawlawagan digiti nga rimwar nga aligasyon na against LTFRB personnel, Transportation Department personnel, dapat nga saan pelay nga may patungpal ti modernization program. Narigaten, no ipatungpal mo deta nga tigayam ulumpiso nga rason no apay nga adda ti modernization program ket tapno makakwarta dagiti adda ka dagiti yung ahensyas ti gobyerno kakailan. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras tayo ti dating aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito po ti bagayam yo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim ti Lunes. Agyaman kam tingkay panagdingeg, kening kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yo ti lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo panagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross.
Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta adda way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tina Palabas. Namuli ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Kadwa gundaway papagayam kablawan da kayo iti nagasat nga malem ti Lunes yu amin na sangapada. Oktubre 16, 2023, paidanon maning kada kayo ti sabali payaparang ti programa Ti Napalabas. De la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para iti may isang oras ng hindi panangidanon iti programa Ti Napalabas. Awisin da kayo papagayam ngagdadanggay tayo tapno hindi tuloy ng ibasa iti may katlon nga gundaway ti surat nga nakaipalaunan Ti Napalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Susan. Sumagana
Banad. Pagyamanan tayo ni cousin Evelyn Pablo Acosta de Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, Idibanggi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, Idi Pearl City, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, Manipur, Idi Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, Idi Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much, Idi Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Idi Balintawak Street, Lawag City. Ada-anda ka dito ang kakalaing aircon technicians, tapnornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, my TMT Construction Company, di 48A Kabungaan, North Lawag City, Laude na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging ganang nga malpas ti patakderin nyo pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno. TMT Construction Company, kukwa imatbatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Daituyen tinur-uray di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin ni kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Basa, deti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Susan.
Mairirwama ko niti kaadda kiti Ilocos kang runan iti pagtengan da Lulu Samson ken ni Oliver Manong Robert. Damag ti itikin na siya sino. Ngem inparwar ni Lulu Samson nya anak-nak ti kabagyan na iti lugar nga gapuan mi. Naluko akkano iti lugar mi iso nga inalan akon ditoy. Kedim palubos met tinaganak kanyak. Kay kayat ko kanumit ten iti agyan ditoy. Siguro kinungkunana kita damit rason no apay ngaglukluko ti ubing. Ado di kiti nasdaaw gapu iti edad ko nga siyam. Ket in palubusin di kiti naganak kanyak nga alaen nak ni Lulu Samson. Ngem impeteng na nga umay tumitlaeng di kiti naganak kanyak. Iti dayto nga lugar tapno alaen dak Manong Robert. Banag nga saan nga isu ti kinapudno. Inbiling nak ti inak wenno inbati na kiti terminal. No sa dinno nga ditoy nga naalanak ni Lulu Samson, kadwa na ti apo ko na nga ni Oliver. Nadanonen ti panagturpos ni Oliver iti elementarya. Iti tawen na nga sa nga pulo ket dua. Agtawen akpet ti siyam. Talo atawen ti baet mi, kabsat ko. Anyan nga nagragsak kabsat iti madanon ti panagturpos na. Mayat ka man wenno madika siyak ti pinusgan ni Lulu Samson. Nga mangimaton iti balay ken mangkita ka diti may nagluto ka diti sa Canada. Ado di kiti makan gaputa naggatang ni Lulu Samson iti karne. Ado nga karne saanen nga nagpapartingem naguraga iti mismo nga tiyendaan. Ado di kiti karubang may timulong sabsabaligayam dito Ilocos. Saan niya kasla iti lugar nga gapwak nga sulwem nga isagana ti pangsangailim ka di kiti umay. Dito'y kitado di kiti voluntaryo nga umay, Manong Robert. Siyak ti pinusgan ni Lulu Samson nga mangkita kadakwada. Siyak ti agirwar ka di kasapulan da gaputain patuldo amin ni Lulu Samson ti ayan na. Idi ta mapandan atendaran ti panagturpos ni Manong Oliver iti mismo apagadalan. Nagarwat ni Lulu Samson, Manong Robert, ket dito'y nga makitam ti kinataer na alakay. Nagarwat met ni Manong Oliver iti Trubinize, nangisit a pantalon, ken kastamit den nangisit a sapatos. Nga dito'y met nga maaninagam nga nagwapo ni Manong Oliver, ken talaga nga bagay na ti arwat na, iti daydi agundaway. Di sumangpet da, nalutumet namin di karni nga ginatang ni Lulu Samson. Kaya di sumangpet da, ado di kiti kimablao ken ni Oliver. Ado di kiti nangeg ko abalikas, Manong Robert, nga no kay Jack pay unay idi makaawat, addan di kiti maawatak. Nga Ilocano nga pagsasao. Medyo addamit idin may balikas ko nga balikas ti Ilocano. Ngem maawatak nga kunada na singpet ni Oliver, natulong. Dito'y nga kaslabab babalawin dati amanan o apay nga pinanawan na. Anyakit nga takuman niya nagragsak ni Oliver no adda ti amana. Malagip nati, bueno malagip di taong ay matendar sa nga panagturpos ni Manong Oliver. Ti papapan na iti paradaan ti tricycle ket sapsapulin na ti nagpukaw nga amana. Nga uray dito'y ket agsangsangit no saan na nga mauray ti amana. Manong Robert. Kalpasan ti panang kablaaw di kiti adu nga tao ken ni Oliver iti Manong Oliver iti panagturpos na. Inarakop na ni Lulu Samson. Dito'y nga nagyaman ni Manong Oliver ken ni Lulu Samson. Agyaman ak Lulu, agyaman ak unay-unay. Kunana nga makalwa.
Nga ure di kiti tao nga mangkitkita kadakwada ket maibuyog da Manong Robert. Aglalo kanya. Danda ni Jack matirred ti panagarubos na kiti luwa ka mangkitkita kada Lolo Oliver wenno Lolo Samson ken ni Manong Oliver. Agingga nga pinayapayan nak ni Lolo Samson nga masidegak kadakwada. Masidegak. Kinablawak. Kablaawang ka Manong. Naragsa ka ba nagturpos mo? Awan negatibo nga nangig ko ka nagiti tao para ken ka. Nasingpet ken managtulong ka kano. So nga maiparbing laeng iti. Panangkablaaw mi ken ka iti. Panagturpos mo. Kinunak. Agpinatig kayo. Ibilang yu ti bagiyo nga kasagkabsat. Itatanapig sa akpay. Arabidek amin nakabalinak nga mang tarawidwid ka kayo. Kinuna ni Lolo Samson. Adaddan niya nakaluwa ni Manong Oliver, Manong Robert. Kenuri siya. Jakon nagawidan ti panagarubos dagiti luwa. Dito'y manen nga, dinayaw ko ti sumagmamano. At dari iti babae nga nagbati, ket isudat ti timulo nga nagipakni kariti na aramat. Isudat ti naginnaw. Edinto nga ni Lolo Samson. Dagiti nabati amasida, biningay-bingay na, ket inikkan na dagiti nagluto, pakairamanan dagiti nagdalos, wenno naginnaw. Awanin ti tao. Taltalo kami kada Lolo Samson ken ni Manong Oliver. At damit din si datayo, tanang ibati akmet ti si datayo, no pang manim tayo. Aginanatayon. Aginanatayon, ta ito bigat. Sumango tayo manin sa baling nga trabaho. Balikas ni Lolo Samson. Kinitanak ni Manong Oliver. Itatasaan ako ng paniti eskwela. Susan. Gumatang kami to iti lapis ken papel ken ni Lolo. Ento narumar kami nga mapan aggatang iti bute kada basura. Sursurwang kang agsurat. Sursurwang kang agbasa. Iyakar ko ken kano anya digiti na sursurok iti eskwela. When isurok met ken kano anya digiti na sursurok iti eskwela. Imisem ni Lolo Samson. Umisudetang aramidem Oliver. Surwam ti adim nga ni Susan, tapnon ti kasta. Amunan tumet nga isurat tinagan naken, mabalin na metabasaen, digiti anyala dita na dokumento nga mabalin na, may pabasakin ko ana. Wen Lulo, aramidek deta, ngem no agsukir-sukir ni Susan, agbalinak na noong ita maestro, bautek. Kinunana nga nagkatawa, akmet Manong Robert, ket kinunak ken ni Manong Oliver, agbalinak to nga natulnog Manong. Ken agyamanak agyamanak no isurunak. Tawin na sumurot ni Manong Oliver. Iti panaggatang tibute, landok ken sabsabali paay ni Lolo Samson o sorda ti karito. Agbate akmet iti balay tapno siyak ti agistimar, kapsat ko. Adda digiti bigat nga no agrubwat da wenno irubwat ko ti balon da, ket ipilit ko nga sumurutak. Ngem, saan nga pulos nga ipalubos ni Manong Oliver ken ni Lolo Samson? Saanen? Da kami latan, kabalin ng mideto. Tilatan ubraen ket digiti ubra dito'y balay. Babae kasusan. Balikas ni Lolo Samson. When met ngamin. Saan nga may bagay ti babae nga sumurot ka na kami no pay adamit ni kiti kadindin na lapos mi nga agpitpidot ka rili basura nga babae. Nyem. Agyang kalatan dito'y balay. Bantayam ti balay, dalusam. Ken isaganam ti makan para iti pangmalem. No isuti ko na yung kayat ko kumamit ti agpasyar.
Kaya't ko kumamit ka kitain ti aglawlaw ti lugar nga ayan tayo. Agpasyar tayo tungem saan nga iti panaggatang iti landok kada butelya. No pasyar. Kinuna ni Lolo Samson. Oh, makitam, agpasyar tayo to Susan. Kunamanin ni Manong Oliver. Sige, da kayo man laingin ti makaammo. Agan anad kayo nga ruglulo ha, Manong Oliver. Oliver nga mangisurat itinagan ko nga Susan. Idi umasideg ni Lolo Samson kada kami. Maragragsa ka na ka makakitkita kada kayo. Ngem, adda ti panagliday ko. Anya ti kaliday yu Lulo? Balikas ni Manong Oliver. When Lulo, anyamin ti kaliday yu. Amuyo, aglalo keng ka Oliver. Kaya't ko kumamit makatuloy kay ti high school anak ko angin. Narigat, awan ti pangalaan tayo ti dakila, pagmatrikulam. Adayo ti pampubliko nga pagadalan ti ayan tayo, gaputa away ti ayan tayo. Ada ti pribado iti ili angin, nanginamit ti matrikula. Amangan tano pa irugik ti panagtuloy mo iti high school, jak tumit lamay tuloy. Makita me, tumadado tayo ni aggat-gatang iti but-butelya kadalando. No daduma, di tapahin magudwa ti karison. Manumit la ti dumket iti isang kabasita punan ta. So nga, maawatan na kuma. Nagsinay ni Manong Oliver, kinita na ni Lolo Samson. Maawatan ka, Lulo. Maawatan ka. Siguro nuk adda ko matitatang ko. Nga katulungan mamangisakad ti panagadal ko. Saan ko mga problema? Kinunana nga arignan makalwa. Saan mo na pampanunutin deta anak ko? Siguro iso iti gasat mo. Ngem tunggal aramid ti Dios adda rason. Adda makaumanay nga rason no apay nga ipabaklay ti Dios ti may sa panubok ti may sa tao. So nga, saan mo na pampanunutin pa ti ama? No mapanunot na ti agsubli, naway ang agsubli tapno, umay nakakitaan man no, umay nakaalan. Si papalubusak, ngamin kat iso ti amam. Amangan mo sa anak ko na sumurot, nagpakita pa ni tatang Lolo. Kayat kun niya si kati ka din lang. Kayat kun niya si kati, kapulapul ko iti, nabatbati pa yung aldaw ko. When aldaw yun. At adda nga nariknak ti pamatig ka da kayo ng ti ama. Gapu iti panang panaw na kanya. Surat ni pagayam tayo Susan, agyaman tayo kada iti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, Manipod iti Waianae, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Cousin Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 St. Flores Street, Lawag City. Nadaririk na inyo iti Baguio, kahit yung i-konsultar iti doktor, mapan ti doktor na mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasupulan nyo, agserbi ka na kayo, manibot pa nakaplano, aging ka nga malpaste kahit yung patagdiri na paslek, ti TMT Construction Company, babenti pa ng imaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adda-anda ka di nalalay nga aircon technician, tapno ornusen da ti problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan.
Tipugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, maaasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Simreka kiti silid ko, nga ditoy ket malagip ko ti petsa. Petsa iti sumuno abigat. Daytoy ti petsa nga pannakayanak ko. Nupay saan na masel-celebraran, bagbagay di ti inak, nga isu ti aldaw nga inak pannakayanak. Nadanon manen ket kasti dati ililiwek nga da kumamet digiti sumagmamano nga sagot. Wenno uri sang kabasit man laeng nga mapagsasangman. Nga kas kadagiti kapatadak iti lugar nga naggapwa. Manong Robert. Nupay kasta pinilit ko nga liniliwat ti bagi. Pinanunot ko nga laksid ti nagpasarak ti kinadangkes ti inak kanya. Adda kita anaragsak. Adda kiti sidong digiti jak kakaano nga mariknak ka mangipatpatig kanya. Manong Robert.
Ngem masapula bumangon na kiti parbangon tapno ilutok ti pamigat ken balon damanong Oliver ken ni Lolo Samson. Manarimaan ako niya kapkape edi rumwar ni Manong Oliver. Kit kita ek ti kapek. Agar ari latta ti kasla agin nagaw nga ragsak ken liday ti kaon nga gaputa aldaw ti panagtao iti day di nga aldaw wenno petsa. Oh. Api nga sangkamatmat mo metlaeng ti kapem. Yawatan nok mamet iti tasaken. Yawat mo ti termos tak timplak met ti kapek. Ta sumabaya kun ken ka. Inalak nga rod dikitin mandar ni Manong Oliver indiso kiti mismo asango na. Ngem gaputa sa anak ka nakaala iti kutsara. Nagsubli akiti ayan ti pagkargaan ti kutsara ket inyala akiti kutsara. Oh, mabaawan ti kapem. Ape nga di mo metlaingen inumen. Kinaguri ka man. Ape nga kasla naliday ka. Itataman pa nga bigat nga. Naliday ti langam. Sa ludsud ni Manong Oliver. Aawan sa anak ka naliday Manong. Agul-ulbud ka. Tunggal bigat nga. At datay di kusina. Or-orahin dati pa nagliring ni Lolo. Naragsak ka. Ado di kiti istorya. Ado di kiti bagam nga napanam diti lolo ti balay. Ngamita kit saan. Bagam man kanyak no niya ti problema. Mailiw ka kadi ti lugar nga naggapwam. Mailiw ka kadi ken ni mother mo. Saan ka kadi niya naragsak ditoy? Agkakamakam nga sa ludsud ni Manong Oliver. Nakaragragsakak Manong. Nakaragragsakak. Nakaragragsakak ta. Nayadayo akiti. Naulpit kinadangkes nga inak. Kinadada nga mariknak ti pamatig ka na kayo no ikumpera kiti inak. O anyang harap ti paglidayam. Ada sapsapulik. Anya ti sapsapulem. Ket saan met nga ni mother mo nga kunam. Manong Oliver. Amom ka di nga. Itangaal daw ti birthday ko. Naliday ka. No birthday mo ita. Sipod at dapuot ko Manong. Awan pa iti nagmay tunda iti. Panagragsak ko iti kasangay ko. Adda digiti kasangay ko nga panawan naklat ti inak. Adda digiti kasangay ko nga dangran naklat ti inak. Adda digiti kasangay ko nga maturtura naklat ti trabaho iti uneg ti pagianan mi abalay. Kasta ti nagbalinabiyag ko iti sidong ni nanang ko wenno ti inak Manong. Balikas ko Manong Robert. Minatmatan nak ni Oliver. Oh, anya nga ti kayat mo? Anya ti kayat mo nga maaramid, itata, aldaw ti birthday mo. Anya ti di mo pa'y napadasan. Tapadasin tayo, barbaring no. Makabalinan tayo. Saludsud na kanya. Madamdama pa'y Manong, sumunga din ni Lolo Samson. Baso wenno tasa para ken ni Lolo Samson. Ti pagkargaan ti napudo ta danom. Ti kape, ti asukar ken gatas. Tapno sumango kada kami nga kape. Anya di mangmangig ko nga pagsarsaritaan nyo. Saludsud na. Anyan niya bain ko sa anak nga naguni. Bagamong ken ni Lolo Samson ti imbagam kanya. Kinuna ni Manong Oliver. Saanin Manong? Saanin? Mabainak. Anya ti pagbainam aya. Bagam kanya. Saanin Lolo? Sige ta kita ektilutlutvek nga. Inapoy kan ti sidaen ta. Isagana kung ti balon nyo nga rumwara.
ka di lulo nga. Kuna ni Susan nga. Ita ka nung aldaw ti birthday na. Nariknak nga kasla naliday itay so nga tinagpudnok ket. Inadmitir na nga ita ti aldaw ti birthday na. Ita mamiti ti birthday mo, Susan. Sa nga pulon titawin mo. Ay, wen lulo. Alam anong aping imbagampay lang. Kasla ordinaryo mitlat ng aldaw kanyak, gabutan na ruwamak nga sana celebraran ti aldaw ti panagkasangay ko. Jack pay na puot nga da, sang kabasit nga selebrasyon ni ti aldaw ti panagtaop. Kinunak. Dimet ko na midi nga, kayat mo ti agpasyar, kari ti lugar, dito ayan tayo. Wen lulo, dito mitlat talawlaw ti balay ti pagiyanak. Kaya't ko kumamit na makakita ti sa bali nga lugar. Sungbat ko, Manong Robert. Kaya't itan ati pa nagpasyar tayo. Itan ti panangipasyar mi ken ka ken ni Oliver. Agpay sululo. Wen, agpasyar tayo nga talo itang aldaw. Saan kami nga rumuar nga mapanaggatang iti buti kadalandok ni Oliver. Ta ipasyar da ka para iti aldaw ti kasangay mo, Susan. Wen kabsat. Kasla tumuknot sa dilangit ti ragsak ko iti inbaga ni Lulu Samson nga agpasyar kami. Magagaranak unay met nga makakita iti sabali nga paset ti lugar nga ayan mi. Ngamin tilat talawlaw ti balay nga pagiyanan mi kada Lulu Samson ken ni Manong Oliver ti pagiyanak. Sa anak pay nga mapan makikaruba. Gaputa, mabain ken kasla adda buteng ko kariti tao iti aglawlaw. Kabsat ko. Dito'y nga rod nga, pinaspasak ti aramid ko. Aping ganatem ti makaluto. Deta linutom, pamigat tayon. Agsasango tayon dito eh. Ketinto no, makalpas tayo, mapantay to nagpasyar. Magnate tulat ta naman pa ti kalsada nga dakkel ta, mangsada tayo tilugan. Nga mapan ti sentro. Kita dahil tayo dati di sentro, mangalat ay tilugan nga mapaniti syudad. Ket sa jay tayong agpasyar at talo. Sa tisurat ni Susan, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano di Bangi, Ilocos Norte. Ni Cousin Evelyn Pablo Acosta di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinaling aircon technician. Tapnor nusenda ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukuha kini matbatunan ni Engineer Neil Hussein. Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket kayat yung ikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibud pa nakaplano, aging ka nga malpas ti kahit yung katakdiri na pasdek, Serbian na kayo asipubud no, ti TMT Construction Company, babayin ti pa nang imaton,
ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinururay di regisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Samson nga. Awan met ti adu nga rugit iti balay kaputa inaldaw-aldaw nga madalusan. Agdigos kami kanon. Wenno agdigos sa akon ta agrubwat kami. Muna ni Manong Oliver iti banyo. Si Maruno ak Manong Robert. Kalpasan na ni Lolo Samson. Edita, makasukat kami ken ni Manong Oliver adda kami ni tiruar ti balay. Inyarwat ko ti ginatang ni Lolo Samson nga arwatek nga para pasyal. Ngamin inininot na ti gimatgatang kariti arwatek. At dadi ti gatgatangin na nga segunda mano wenno diri ko dati nga ukay-ukay. Nga madda sumagmamano nga baro. Dito'y kabsat nga kastoy ti balikas ni Manong Oliver. Wow! Nagpintas kasusan kadita nga leggings mo ken ti kumipkip nga t-shirt mo. Nakabalbalasang hindi langam. Si kamit Manong, saan met ka? Saan man? Napintas ka. Aglalo no medyo punggusim nga ipalikod ti buhok mo. Aglalo ket medyo agkulot sa napudawin ti rupam. Napudpudaw ka itan yun di alaen da ka ijay terminal ken ni Lulo. Kinunana. Asa nung nga kag pudaw kat saan nyo met palubos nga rumwarak. Umayak sumurot para iti panagkatag ti butit at no tulungan kayo nga mangidunong ti karitong kunak ket di yumet kayat. So dito yak na to nagtibalay ken iti arubayan. Bumalbalasangin ni Susan. Balikas ni Manong Oliver. Ori si kamit Manong. Bagay mo una ti puruntong nga shorts mo ken ti rubber shoes mo. Ken deta t-shirt mo nga medyo nalawa.
Kasla kala di kita'y sumasala iti telebisyon. Kinunakmet. Talaga? Kinunana. Wen manong, nagwapo ka. Madamdama pa ay sumunga din ni Lulu Samson. Husto na detan niya pa nagdindinayaw yo. Itay pa nga ding-dingging kayo. Napintas ko na tamaysa. Nagwapo ko na met tamaysa. Angin, talaga met. Nagwapo ken napintas kayo. Bapantayon. Magnatayon nyo mapan iti dakila kalsada ket sumada tayo iti lugar nga mapan iti sentro ti syudad. Kami ni ti sentro ti syudad. Ti syudad ti lawag, Manong Robert. Anyan niya pan nakaingganyo ti rikna ken dagiti matak. Gapoy ti napintas nga aglawlaw. Nadalos ti sentro ti syudad, Manong Robert. Imo na ngayon panak ni Lulu Samson, wenno napan kami kada Manong Oliver ken ni Lulu Samson, iti maysa nga beauty parlor, Manong ko. Sige, Susan. Ikaw ta, ibagamon no anya ti ornos ti buhok mo ta, pukisan na ka ni bakla. Amamok deta, anak ti gayem ko. So nga, dito iti pangipanakken ka. Agpay sululo, agpapukisak. Wen, agpapukis ka. Regalo keng ka, ita nga birthday mo. Kaya dinto no makapapukis ka, mapantay ito ag merienda iti maysa nga paborito nga restaurant dito syudad. Apo, nagmayatin Lulo. Napanak nga rod nagtugaw ket rinugyanen ti bakla nga inornos ti buhok ko, Manong Robert. Bakla nga nang putol iti buhok ko, Manong Robert. Madamdama pa'y daldalusan nan ti tel-tel ti tingit ken ti abaga. Inikant nan ti naikagay. Kinitak ti langak. Manong Robert, anya na pan nakakigtut ko iti mababa buhok ko. Kaslalim mukmeg ti rupak. Dito'y nga dumurderusas digiti pingping ko. Kaslaman an ninawam digiti urat iti mismo a pingping ko, Manong Robert. Nga dito'y nga na lagip ko tinbaga kanyak ni Manong Oliver nga pimudaw ken pimintasak. Masidig ni Lulu Samson idi gandate kon ti bumaba iti tugaw nga nang pukisan ti bakla kanyak. Oh, nakalaplapsat kan balasang ko. Oh, thank you Kinunanay ti bakla ket inasot nan ti kwarta nga pagbayad na. Sinuplian met ti bakla gaputa. 80 pesos laeng ti bayad iti papukis, Manong Robert, kitinted na ti 20. Ngem kinuna ni Lulu Samson nga saan nan nga laen ti supli gaputa. Tip kanon, tinalaeng nga bakla nga nangurnos iti buhok ko. Sinunsun mi ti dakkel a kalsada. Adda dadakkel nga pasdek, Manong Robert. Ada nakitak nga maysa nga department store. Ngem di tagayam ti serkan mi a pasdek. Tadi nati ayan kano ti paborito nga restaurant ni Lolo Samson. Simrik kami nga ro di tinasao nga restaurant, Manong ko. Ket dito'y nga inayaban nati, may isa ka riti, agi serserdi. Kan na kami ti kasti ordere ka, ti sinigang na baka, ken, ano iti kayat yo? Nagtimek ni Manong Oliver, kayat ko ti pansit gisado, Lulo.
agpansit gisado ka ket mangal daw tayon. Saan nga bali lulo? Sa anak tuunayin nga mga niti inapoy. O sige, pansit gisado. Sika Susan, anya ti kayat mo? Kayat ko di in-order mo nga sabaw lulo. Ti sinigang na baka. Da kayo ano anya pa ti kayat yo. Sige mangtid kanto pa nga ro ti tinateng ken. Mangtid kanto man iti half nga fried chicken. Kuna ni Lulu Samson. Madamdama pa'y manong inbarbasan ti waiter ti order. Ket dito'y nga dinamag na pa no anya ti inumen mi. Inbaga ni Manong Oliver ti kayat na ket inbagak met ti dinto nga ni Lulu Samson ket danum kanulatan. In-order mi nga makan. Timmakderakit na panag iti abay ni Lulu Samson. Inarakop ko, inrakos ko, di dua nga takyag ko, iti tingid na. Agyaman na Lulu. Agyaman na. Agyaman na punay ka na kayo. Dahil ti kaunan unay agundaway nga dati masango anabak na nga taraon, iti aldaw ti kasangay ko. Dahil ti kaunan unay agundaway nga maisirne ka kiti parlor kat na maurnos ti tibok. Da kayo pa yung natsak kakano tinangipa. Nangiparaman kanya kiti kaso. Agyaman. Agyaman ang punay. Gustunan. Pagribigak laing aramidin deta kabuta. Inawat ka nga kasweten. May isang anak. Noan niya ti pangibilangak ken ni Oliver. Isumit ti pangibilangak ken kasusan. Enkarik kada kayong aramidik amin nakabalinang. Tapno tarawid-widan kayo. Nga may basa dito surat niya na kay palaunan tinapalabas si biyag kinayat ni pagayam tayo Susan. Awisin ta kayong tunubigat tapno hindi tituloy nga lukiben basain dito nga surat. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kaya doon tayo ibiyang ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim ti Lunes kakabsat agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.